Hei, aramai ti. Yoku Alfendi mantad Afaru Fighters, mamason kotobian tadau tagayo do Kaamatan. Selamat menyambut Pesta Menuai kepada semua yang meraikan, walau di mana pun anda berada. Okey, ingat, sentiasa jaga diri walaupun di mana anda berada. Stay at home and stay safe. Okey, jangan lupa dapatkan ABN sekarang. Hai, kabansayan dokou sumomua. Ngaran ku Ilin, ejen mantad Kuala Penyu, Labuan. Kotobian tadau tagazo do Kaamatan. Ogumu o kes COVID singkai. Tadau Kaamatan ka paya mongoi-mongoi moginum om kiaro pati-pati. Tataplah do baloi. Jaga kesihatan semua. Inumo iti, Bedness. Onsoi. Hai, yoku i Teresa mantad Aparu Fighters. Mamason kumaa toinsanan tim ku, kotobian tadau tagazo do Kaamatan. Iri-iri no mantad doho. Hai, yoku i Jacqueline, maganu kosivatan diti, mamason kotobian tadau tagazo do Kaamatan kumaa songovian tompinai. Kada lihuai maganu iti Anona Bedness, avasi montok diau. Kobosian, kotobian tadau tagayo do Kaamatan kumaa toinsanan. Ponginum no do Anona Bedness montok kolidasan do tinan. Kotoluadan.